dili lang sa panahon sa Domingo nimo mabati ang presensya sa Ginoo igsoon bisag narakas balay. Hallelujah, no? If you want it, you can find it, no? Matod pa sa Ginoo, if you seek me with all your heart, no? If you search me, no, you will find me. No, wala nag-ingon ang Ginoo nga diha nimo mabatian ang presensya sa Ginoo diha sa mga special occasions sa church o diha sa simbahan. Dili pati diha sa imong balay, no? Bisan diha ka sa imong trabaho na kay gibuhat, you can feel the presence of God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. So kinahanglan lang nato igsoon nga i-work out ang atong relationship sa Ginoo. Atong lawman igsoon. Hallelujah. No? Nga kung magsimba ta igsoon, lami kay pagkahuman nato og simba igsoon, malami kay feeling nimo no kanang mabati ning presensya sa Ginoo. No? Mabati man na nimo igsoon, bisag narakas balay igsoon, daghan kay mga kuan diha mas daghan bisag nara ka sa balay ma-feel gid nimong presence sa Ginoo igsoon. Hallelujah, no? Nga magtulo-tulo gid ang imong luha, imong sipon igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise God.